Cien oc. Buang ginv aac, sienx muonz aac, nqoi kuaaiv zaaiv longx, nqoi loz-kuaaiv ginv zaaiv longx, duqv baengh oc. Hey, Chico, stand over there. So I said no. I said no, I can't do that. I know. I know. Older brother. Stay here till 5:30 or 6. Yeah. You tired? Sit down. Get up. Not right away. Huh? Oh, thank you, huh? Test one, two. Test. Take two. Always take two, yeah. Dress like old, real old, real old style. Real old. Mbuo gengh ziex zuqc haaix loz-hnoi aqv. Se yaac hnangv nor, loz-hnoi aqv. Houx naaiv ciang nyei, yie ndoqc liuz niaa nor. Nor ninh gengh nyungc zoux gaax biouv orv mangc gaax da'heh da'mangc. That's a real, real, plastic, right? Real plastic. Can you hear? benx cing-jaa hnaangx liuz nor caux ninh mbuo longc jienv duqv 40 hnyangx oc. Nor se ndau wuov laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic nziaauc doic, ndau wuov daaih houc mv norm hnoi, norm kuv hnoi naaiv. Liuz nor yie naaiv jiex mingh yie tov ndau wuov Zeux Guei Jien oc, tov ninh faaux daaih koi norm wuic oc. Tov mbuo tengx mbaix dangh zaangv bun ndau wuov Zeux Guei Jien oc. Corc mbuo mienh muoz yietc zungv gauh hiuv yie nyei gauh camv oc. Mv baac maaih deix ninh mbuo mienh lunx mienh wuov deix ninh mbuo mv nangc hiuv fai. Yie nyei mbuox heuc Zeux Guei Jien Fuqv. Ndaangc maengx mbuo oix tov laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ndaangc, weic ih hnoi se benx lengc jeiv nyei hnoi, lengc jeiv bun taux naaiv Leiz Yauh Dang caux Muangx Linh ninh mbuo i hmuangv, liuz yaac aengx bun mbuo yietc zuangx mienh muoz cien-ceqv mbuo duqv gapv zunv daaih juangc jienv daaih weic yuangv houc taux ninh mbuo i hmuangv. Mbuo yiem mbuo mangc taux gorngv taux mbuo ziangh maengc nyei jauv, yiem naaiv Leiz Yauh Dang mbuo i hmuangv nyei ziangh maengc, mbuo buatc ninh mbuo se benx yietc doix kuv mienh kuv nyungc zeiv, benx taux dunh yunh nyei ziangh maengc. Ninh mbuo yaac maaih dorn, maaih sieqv, maaih gu'nguaaz-fun, yaac benx maaih cong-mengh nyei mienh, maaih zinh nyaanh, maaih saeng-eix. Diuc diuc mbuo mangc daaih yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc naaiv benx dunh yunh nyei. Mv baac yiem ninh mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz, yiem ninh mbuo ganh i hmuangv nza'hmien, ninh mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo caengx maaih donx cing-jaa hnaangx gaengh mbenc, hnangv ninh mbuo mbenc liuz mv donx hnaangx naaiv funx daaih ninh mbuo nyei ziangh maengc aengx gauh dunh yunh. Ninh mbuo ih zanc mbenc mv donx cing-jaa hnaangx se ninh mbuo i hmuangv duqv gapv zunv juangc yiem gapv huon liuz daaih duqv 40 hnyangx aqv. Benx zuqc wuov norm ziangh hoc, dongh ninh mbuo gapv huon nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo mbenc mv cuotv mv donx hnaangx se weic yiem dongh ninh mbuo gapv doic gapv huon nyei ziangh hoc naaiv benx zuqc mbuo biaux deic-bung nyei ziangh hoc. Mbuo mienh naaiv longc jienv nyei, mbuo mbenc taux cing-jaa hnaangx naaiv, mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv oix zuqc haih daaih caux jienv mbuo, haih daaih tengx jienv mbuo mbenc, yaac tengx jienv mbuo yuangv houc. Norm ziangh hoc naaic benx zuqc mbuo biaux deic-bung daaih, liuz muoz-doic cien-ceqv nzaanx daaih liuz naaic, ninh mbuo mbenc duqv cuotv wuov norm ziangh hoc yaac maiv haih mbenc, mbenc daaih yaac maiv mienh daaih caux jienv ninh mbuo jorm daaih yuangv houc ninh mbuo. Hnangv nor se daaih ninh mbuo, mv baac yiem ninh mbuo longc auv longc nqox nyei jauv nyungc-nyungc ninh mbuo duqv ei jienv naaiv Ging-Sou, ninh mbuo yaac benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, yaac ei jienv Ging-Sou zoux horpc Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mbuo duqv dorng jienv Tin-Hungh gapv benx i hmuangv daaih liuz, mbuo buatc ninh mbuo hnangv naaic, mbuo buatc ninh mbuo yaac mv zoux ziqc zuiz Tin-Hungh liuz, yaac buatc ninh mbuo nyei ziangh maengc yaac dunh yunh. Mv baac ih zanc ninh mbuo ganh zorqv daaih hnamv taux gorngv aengx ninh mbuo maaih mv donx hnaangx oix zuqc aengx mbenc dangh liuz cingx daaih ih hnoi ninh mbuo i hmuangv duqv dingc hnyouv caux jienv muoz-doic caux jienv fu'jueiv duqv gapv hnyouv, gapv fiem, gapv eix, gapv qaqv daaih lomh nzoih mbenc mv donx hnaangx daaih aengx heuc taux mbuo zuangx cien zuangx ceqv mienh muoz caux jienv ninh nyei nguaih jaa bungh yietc zungv aengx daaih juangc jienv daaih yuangv houc taux ninh mbuo i hmuangv. Se mbuo ih hnoi yietc zungv duqv bieqc daaih nyei, yaac laengz zingh taux mbuo zuangx muoz-doic cien-ceqv, dongh mbuo duqv guangc ziangh hoc daaih, buangh daaih buangh doic yiem naaiv yaac daaih weic gorngv dorh mbuo nyei fing daaih ziux ninh mbuo, dorh mbuo nyei soqv daaih nzie ninh mbuo, dorh zingh nyeic, dorh mbuo nyei hauh-guaang daaih nzie ninh mbuo i hmuangv, yaac hnangv gorngv nor dorh mbuo nyei wuov, mbuo ih zanc yiem norm yinh zong se maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yaac maaih deix mbuo mienh muoz cien-ceqv maaih deix mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh. Gorngv mbuo dorh mbuo nyei ndau wuov nyei fu-luqc daaih nzie taux ninh mbuo i hmuangv, bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih nyei, bun mbuo daaih yaac mv dongz huaang nzuonx, mbuo daaih yiem naaiv yaac mv dongz huaang, taux yiem taux ziangh hoc baac mbuo maanc maanc bun nqoi doic nzuonx. Laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz cien-ceqv yiem ziex bung daaih, dongh mbuo duqv dingc hnyouv daaih caux ninh mbuo nziaauc yiem ih hnoi nyei yaac tov yie mbuo se benx naaiv, ninh mbuo i hmuangv yaac benx sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Yie mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv yaac duqv caux jienv daaih maaih ziex norm jiu-baang juangc jienv yiem ndau mienh muoz cien-ceqv yaac duqv lomh nzoih caux jienv daaih. Mbuo norm yinh naaiv mbuo se maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac aengx maaih zaangc Bienh Hungh nyei mienh, zaangc mbuo loz-hnoi buoqc zaangc nyei mienh. Mv gunv gorngv buoqc zaangc jauv mbuo bun nqoi mv baac mbuo nyei qaqv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei zingh nyeic naaic, mbuo cien-ceqv naaic mbuo mv maeqv nqoi. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-sux, juangc jienv caangh laangh, yaac juangc jienv nauc nyitc, yaac juangc jienv nduov yuangv houc, tengx jienv ninh mbuo i hmuangv zoux norm yinh zong. Laengz zingh taux mbuo yietc zuangx mienh muoz cien-ceqv yaac tov mbuo daaih nyei mienh dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih nyei, tov mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en bun nzuonx mbuo dauh dauh mienh muoz, dauh dauh gorx-youz, dauh dauh cien-ceqv, bun mbuo dauh dauh daaih yaac duqv fuqv nzuonx yaac duqv loc. Tin-Hungh beu jienv mbuo daaih maaih baengh orn nyei, nzuonx yaac maaih cing-ginv nyei, dauh dauh ndau wuov maaih Tin-Hungh ziux gunv ziux goux. Mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv gaengh sienx, fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh gauh oix lengc jeiv ceix fuqv bun taux mbuo mienh muoz dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei wuov deix naaic, mbuo gauh yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Naaiv tov laengz zingh ih hnoi mbuo zuangx cien zuangx ceqv zuangx mienh muoz duqv daaih nyei, lomh nzoih maaih njien-youh baengh orn, mv dongz huaang. Yiem naaiv ndau wuov yie yaac se mv haih lorz mv buatc hnyouv waac gorngv, se daaih gorngv i joux daaih buangh taux mbuo muoz-doic cien-ceqv yietc zungv mbuo duqv bieqc naaiv nyei lomh nzoih orn-lorqc nyei, yaac ndau wuov bun mbuo yietc zungv juangc jienv yiem norm yinh zong juangc jienv nyanc hopv nyanc hnaangx bun dauh dauh. Mv bungx maaih haaix nyungc gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei, mbuo ih zanc naaiv biauv-ziouv yie mbuo daaih mv maaih wuov mbenc nyei mienh daaih mbenc dieh. Liuz naaiv mbuo ganh zuqc tov tengx mbuo ganh oc. Naaiv laengz zingh camv mbuo yietc zungv yiem naaiv baengh orn nyei mv dongz huaang oc. Tov laengz zingh. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic daaih tengx jienv houc yie mbuo nyei nauc diex naaiv Yauh Dang Nauz caux Yauh Dang Miangh, ninh mbuo nyei dorng jaax buangv 40 hnyangx aengx caux jienv cing-jaa. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mv haih gorngv haaix nyungc waac. Yie oix gorngv nyei yietc nyungc se dengv Tin-Hungh nyei mbuox, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec bun San Nauz mbuo, San Miangh mbuo. Zinh ndaangc mbuo yiem 40 hnyangx, dorng jaa daaih 40 hnyangx, mbuo baengh orn, maaih wangc siangx nyei ziangh maengc, maaih wangc siangx nyei cai-doix. Mv baac yiem naaiv mingh Tin-Hungh aengx jaa bun mbuo aengx jaa gauh maaih baengh orn, bun mbuo yiem naaiv mingh jaa maaih Tin-Hungh nyei hnamv, jaa maaih njien-youh. Yiem naaiv mingh, hnangv loz-hnoi mienh gorngv, ziangh mienh naaiv benx seix, ziangh jaa benx dorngx, ziangh ndiangx benx gemh. Nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo nyei maengc yietc liuz maaih njien-youh baengh orn taux norm baamh gen nyei nyei zeiv jiex. Meih mbuo yietc liuz nyei hnamv, hnangv yie yietc gau loc gorngv jiex daaih nor, zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung naaic, dorng jienv jaa naaic mingh haaix ndau mv nangc oix caux sieqv dorn juangc jauv yangh ndongc haaix. Mv baac daaih ga'naaiv deic-bung nor mv buatc sieqv dorn nor mv haih yiem. Dongh norm hnamv Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz caux San Nauz mbuo, San Miangh mbuo yiem. Tov Tin-Hungh ceix norm njien-youh baengh orn bun San Nauz mbuo, San Miangh mbuo. Mbuo mienh waac maaih buo joux waac. I hmuangv se laanh mbienx laanh, laanh ceix laanh. Oix zuqc maaih jiu tong doic. Ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac, laanh nyunc en laanh. Tin-Hungh ceix fuqv njiec mbuo hmuangv doic, bun mbuo fu'jueiv gu'nguaaz-fun dauh dauh wangc siangx. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun San Nauz mbuo, San Miangh mbuo, yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zuangx mienh muoz doic daaih duqv caux jienv juangc jienv houc wuov San Nauz mbuo, San Miangh mbuo nyei cing-jaa caux ninh mbuo dorng jienv jaa buangv 40 hnyangx. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc, guangc jienv mbuo nyei gong, dongh mbuo zuqc zornc zinh zornc nyaanh nyei gong, mbuo guangc jienv daaih caux jienv guangc jienv houc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Sienx nyei, mv sienx nyei, zungv dauh dauh zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ndau wuov, zingh wuov horpc zuqc yie mbuo nyei chairman fai jiu-baang nyei bieiv fai daaih daux gaux, mv baac ninh gorngv heuc yie za'naaic daux gaux nor, mbuo laengz zingh weic nyanc hopv orqc. Tov ceng taaih lungh zaangc Diex, ziangh maengc nyei Ziouv, ziangh maengc nyei Hungh Diex. Laengz zingh meih ih hnoi bun norm kuv ziangh hoc, san nauz mbuo, san miangh mbuo caux jienv fu'jueiv dingh daaih ih hnoi longc norm hnoi mbenc mv donx hnaangx, yaac weic ninh mbuo dorng jienv jaa buangv 40 hnyangx, ninh mbuo nyei maengc hnangv jang guei jien gorx gorngv nor, dunh yunh nyei nyungc-nyungc maaih Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo dunh yunh nyei ziangh maengc. Mv baac ih hnoi ninh mbuo zorqv zinh nyaanh, zorqv ninh mbuo nyei ziangh hoc daaih mbenc weic bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv caux jienv ninh mbuo juangc jienv a'hneiv ninh mbuo, dorng jienv jaa, bun ninh mbuo benx cai benx doix. Ei Tin-Hungh nyei leiz ninh mbuo duqv gapv liuz aqv. Mv baac ih hnoi juangc jienv bun yie mbuo yietc zungv hiuv duqv, juangc jienv mienh muoz-doic duqv hiuv duqv gorngv ih hnoi ninh mbuo mbenc mv donx hnaangx, laengz zingh ninh mbuo dorng jienv jaa buangv 40 hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec bun san nauz mbuo, san miangh mbuo, bun ninh mbuo yietc liuz maaih ziangh maengc, njien-youh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yietc liuz caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo i hmuangv yietc liuz fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo mbenc cuotv nyei nyanc hopv laangh ziqc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbenc nyanc mbenc hopv nyei dauh dauh, ceix fuqv mv deix nyanc hopv nyanc liuz mv bun zorc guaix haaix dauh, bun dauh dauh duqv nyanc liuz yungz dauh dauh buonv-sin wangc siangx. Laengz zingh Tin-Hungh weic mv deix nyanc hopv laangh ziqc. Yie mbuo daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Nyei ziangh hoc naaic 40 hnyangx dorng jaa naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mv baac se gorngv meih mangc taux dorng jaa naaic 40 hnyangx naaic, maaih haaix nyungc commonality fai gorngv maaih haaix nyungc duqv jienv oc deix bun mienh haih dorng duqv jaa 40 hnyangx? Yie sienx gorngv nor maaih buo nyungc hnangv. Norm-norm jaa oc, se gorngv mbuo dorng jaa mienh naaiv nor mbuo hnamv taux nor, norm-norm jaa se gorngv mbuo dorng jaa nyei mienh dorng duqv jaa lauh daaih 40 hnyangx ziangh hoc nor, maaih buo nyungc duqv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mv deix buo nyungc naaiv se gorngv mbuo naaic taux ndaangc yie dorng jaa ziangh hoc yie naaic dorh mienh, mienh dorng jaa mienh oc, duqv 30 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh yie naaic gaax ninh mbuo oc, mbuox yie yietc nyungc, zoux haaix nyungc mbuo dorng jaa duqv ndongc naaiv lauh oc. Zien-zien nor horpc zuqc nor heuc weiv heuc dorc daaih gorngv waac oc, mbuox gorngv zoux haaix nyungc mbuo dorng jaa duqv ndongc naaiv lauh. Mv baac yie sienx dingc gorngv maaih buo nyungc, buo nyungc oc, dongh dorng jaa nyei mienh, dongh dorng jaa daaih lauh, mbuo haih gorngv cuotv oc. Da'yietv nyungc, ninh mbuo yietc zuqc hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei jienv oc. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei jienv nor, ninh mbuo mv haih dorng jaa. Mv baac weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, dorng jaa nyei jienv naaic, Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc daaih da'yietv nyungc hnangv nor, ninh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh liepc jaa daaih. Da'nyeic nyungc oc, dorng jaa nyei jaax-zinh, ninh mbuo zuqc hiuv duqv naaic jaaix oc. I hmuangv naaic meih mv haih gorngv maaih dauh funx dauh gorngv hnangv auv funx nqox gorngv benx jiem oc. Liuz wuov zanc hnoi naaic nqox funx auv benx dongh naaic, mv haih hnangv nor nyei. Liuz nor i hmuangv naaic zuqc buatc gorngv jaa nyei jienv naaic fih ndongc nyei. Yie sienx gorngv naaic hnangv nor. Da'faam nyungc yie sienx gorngv jaa nyei jiu tong oc, mv daan gorngv jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jienv, jaa jiu tong naaic jienv haic. Yiem jaa naaic mv maaih jiu tong nor, mbuo buatc taux aqv, maaih sic ziangx aqv yiem jaa naaic. Yie sienx gorngv naaic gengh jienv haic bun taux mbuo mangc daaih naaic. Nor mouz norm jaa dongh mbuo dorng jaa nyei mienh oc, dorng jaa daaih lauh, yie sienx gorngv mbuo yaac haih zorc jienv mbuo jaa mingh wuov douc. Mangc gaax mbuo zieqv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jiu tong nyei fai. Dongh dorng jaa daaih mv gaengh lauh nyei mienh, mbuo yaac haih hoqc duqv naaic. Dorng jaa daaih lauh mbuo yaac hoqc jienv mingh oc. Jaa naaic mv maaih hnoi gorngv, ov, yie hoqc ziangx mi'aqv. Mv gunv gorngv duqv 40 hnyangx oc, dorng duqv jaa 40 hnyangx, yie sienx gorngv maaih ziex nyungc ninh mbuo souv jienv naaiv gorngv mbuox mbuo nor. Maaih ziex nyungc dongh longx nyei, maaih ziex nyungc dongh nor duqv hoqc jiex daaih nyei, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo aengx oix zuqc qiemx zuqc hoqc mingh wuov douc. Yie sienx gorngv naaic ninh mbuo haih hnangv nor gorngv mbuox nyei oc. Liuz nor yie mv haih hnangv nor gorngv, mv baac yie sienx gorngv, zorngv deix buo nyungc naaiv mbuo zoux jaa, dorng jaa nyei mienh, mbuo haih mangc duqv, mbuo yaac haih zaah taux mbuo ganh nyei maengc nor. Mbuo hiuv duqv dorng jaa nyei jienv, dorng jaa nyei jaax-zinh, dorng jaa nyei jiu tong. Mbuo haih laanh caux laanh jiu tong oc, laanh caux laanh fu-sux laanh, laanh caux laanh horh norh laanh, laanh ceix laanh. Jaa naaic maaih i diuc hnangv oc, mbuo haih caeqv laanh fai haih ceix laanh. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo haih hnangv nor, haih maaih jiu tong nyungc nor, mbuo se haih maaih jaa haih dorng duqv 40 hnyangx oc. Yie sienx gorngv mbuo daaih taux naaiv nor, yie sienx gorngv mv daan gorngv mbuo daaih mangc taux ninh mbuo zoux jaa, daaih orn taux ninh mbuo oc, caux taux ninh mbuo anniversary. Mv baac mbuo yaac daaih taux zaah taux dongh mbuo dorng jaa mienh, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei jaa hnangv nor oc. Liuz mbuo dorng nyei jaa naaic, mbuo hiuv duqv jaa jienv, jaa jaax-zinh caux jaa jiu tong nyei fai. Naaiv oc, maaih deix mbuo zueiz ndiev jienv mbuo nyei auv mbuo nqox nyei oc, mbuo hnangv nor jiu tong. Mbuo gengh maaih jiu tong yiem naaiv dorng zuangx nyei dorngx, jiu tong dorng yiem biauv nyei fai oc. Naaic gengh jienv yiem mbuo nyei jaa naaic, yie sienx gorngv, yie mv duqv yie daaih gorngv haaix nyungc lorqc, mv baac hnangv yie maaih qangx gorngv, yie daaih gorngv deix mv deix buo nyungc hnangv. Jaa nyei jienv oc, jaa nyei jaax-zinh caux jaa nyei jiu tong naaic, mouz laanh mienh zuqc hiuv duqv oc. Mv daan gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hiuv duqv, mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac mv deix buo nyungc naaiv oc. Zorqv mbuo haih hiuv duqv mv deix nor, mbuo nyei jaa naaic, janx nyei waac funx gorngv benx successful. Oc, mv deix commonality naaiv oc, zuqc hiuv duqv gorngv marriage oc, the value of marriage, the importance of marriage, and the communication in marriage. Mv deix buo nyungc naaiv gengh jienv haic bun taux mouz norm jaa oc. Nor gorngv camv mbuo jangx duqv oc, buo nyungc mbuo nzuonx nyei haih jangx duqv oc. Jaa nyei jienv, jaa jaax-zinh, jaa jiu tong nor gaux bun mbuo oc. Naaiv laengz zingh camv, laengz zingh bun ziangh hoc yoc. Mbuo mbenc hnaangx nyei hnoi, benx kuv hnoi. Mv baac laengz zingh mbuo mienh camv yietc zungv dauh dauh guangc mbuo nyei gong, guangc mbuo ziangh hoc daaih houc jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem naaiv mbenc liuz hnaangx bun ninh mbuo yaac zornc zingh yaac duqv, maaiz maaic yaac hingh, zoux hnyouv bun ninh mbuo baengh orn, bun ninh mbuo hingh jienv mingh. Nyungc-nyungc fungx bun ninh mbuo, yaac mbuo daaih mbenc nyanc mbenc hopv nyei, bun mbuo dauh dauh yaac daaih yaac maaih fingx ziux, nzuonx yaac maaih Tin-Hungh ndie jienv mbuo. Nyungc-nyungc bun meih mbuo zoux haaix nyungc yaac gorngv ih hnoi mbuo daaih tengx nyei qaqv, yie mbuo bieqc ziouv maiv hiuv dapc ziemx mbuo. Se laengz zingh Tin-Hungh dapc ziemx mbuo ih hnoi. Mbuo daaih tengx ninh mbuo yietc gouv ziepc gouv, Tin-Hungh cingx nzuonx bun mbuo jiex ziepc gouv bun mbuo oc. Nyungc-nyungc mbuo duqv la'kuqv mbuo sienx jienv Tin-Hungh. Yaac zaangc mienv nyei yaac maaih. Gorngv zaangc mienv nyei yaac se mbuo daaih tengx jienv zoux liuz, ih hnoi mbuo ong-taaix cui bun mbuo baengh orn, bun mbuo jiem nyaanh maaih seu, zornc zinh maaih zanx oc. Nyungc-nyungc bun mbuo. Laengz zingh haic mbuo mienh camv daaih tengx jienv yie mbuo Za'nauz mbuo Za'miangh mbuo mbenc ninh mbuo nyei 40 hnyangx nyei longc daaih nyei hnaangx, yaac caux jienv ninh mbuo longc jienv lauh yaac mv duqv mbenc hnaangx. Mv baac ih hnoi ninh mbuo oix laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh daaih tengx jienv ninh mbuo jorm houc ninh mbuo, bun ninh mbuo baengh orn, mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn oc Zaangc Diex. Yaac buangh jienv meih mbuo yietc zungv wuov dangh mbuo nzuonx, Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo, bun mbuo baengh orn nyei nzuonx, mv bun mbuo maaih hnyouv daaih hoic mbuo, mv bun maaih hnyouv daaih nyauv mbuo. Nyungc-nyungc fungx bun Tin-Hungh goux jienv. Ih zanc yie se gorngv nzengc mbuo naaiv, tov laengz zingh. Mienh muoz-doic, daaih hlo fiuv faix gorx-youz, muoz-doic zoux dorc doic, hnamv daaih dauh dauh yietc zungv baengh orn, cingx daaih duqv gapv mv norm yinh wuic. Leiz yauh dang nyaam mbuo i hmuangv, yie mbuo zinh ndaangc yiem wuov deic-bung, cin seix yiemh yunh maanc seix fu-cai, duqv longc jienv daaih, duqv maaih dorn maaih sieqv taux norm deic-bung daaih. Yie mbuo cingx daaih maaih kuv ziangh hoc duqv daaih aengx mbenc mv donx hnaangx jiu tong bun zuangx kaeqv hiuv duqv gorngv yie mbuo i hmuangv gengh longc daaih lauh mv baac ih hnoi aengx mbenc mv donx hnaangx zuangx mienh. Mbuo zoux cing-suiv, zoux muic-mienh, zoux zingh ginx, mbuo daaih mv deix yietc zungv daaih zoux yie mbuo zorng-zengx, dorh mbuo nyei jiem nzuih nyaanh waac, dorh mbuo nyei fuqv-loqc daaih buang yie mbuo i hmuangv, buang jienv yie mbuo i hmuangv nyei naaiv mingh, bun yie mbuo aengx gauh haengh wangc jiex 40 hnyangx jiex daaih wuov, bun yie mbuo aengx gauh longx jiex 40 hnyangx jiex daaih wuov. Nqa'haav hingv bun yie mbuo maaih fun-faqv yietc doic nzipc yietc doic. Zoux saeng-eix maaih kaeqv mienh dorh zinh nyaanh daaih faaux, zoux gong duqv nyaanh camv, bieqc ziou cuotv nquenc mingh ziepc bung baeqv louc mingh cing gitv nzuonx baengh orn. Ih hnoi daaih nyei gorx-youz, mv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo zaangc ong-taaix nyei, yaac mbuo dauh dauh daaih mv zeiz yangh jauv daaih, mbuo dauh dauh zuqc niouv lotv daaih, mbuo daaih yaac cing, nzuonx yaac longx, mv bun maaih zeqc naanc. Yie naaiv daaih hnamv daaih mbuo yietc zungv Iu-Mienh, mv gorngv sienx siang-jauv loz-jauv, yaac mbuo corc muangx dien nzung, a'jang a'gauv se heuc fai daaih cenv dien nzung nor. Yietc cenv dien nzung dorh zuiz youc huotv, mienh muoz-doic wuov deix nor tov zuiz oc. Cen o, cen aac, liouh faam zeiv gouv zunh tin njiec o, 12 fingx Iu lorz mienh. nzipc gouv douc. Cuotv seix lorz yaangh aac, yie hnyangx nyei daaih oc. Ziangh daaih lorz zeiz nyienc oc, nyienc weih seix oc, dorngx oc. Nyienc seix puix weih ninh dangh jouv oc. Jiem nyanc lorz benx loz daaih hiaauv zuangx oc, cien oc. Gox daaih deix hnoi naaiv jiex sorng haic ceng mbuo naaiv hnangv, yie huotv naaiv deix tov ceix zuiz mienh muoz oc. Domh nzoih zungv baengh orn, laengz zingh camv. Laengz zingh camv jiex, mbuo ih hnoi mbuo duqv daaih naaiv buangh doic yietc zungv mbuo nyei mienh muoz doic a'hneiv duqv buangh doic. Yaac laengz zingh camv jiex ndau wuov Muangx Weiv mbuo, Muangx mbuo, ninh mbuo hnamv zuqc ninh mbuo nyei jauv-dauh lorqc-mueiz wuov ndau wuov mv gaengh nangc dorng. Wuov bung nyei jauv ninh mbuo zoux dorng nzengc mi'aqv, zoux sung nzengc, mv baac zengc ninh mbuo mv bung, ninh mbuo nongc daaih lauh aqv. Mv baac ninh mbuo mv gaengh duqv mbenc hnaangx, zoux dangh gorngv wuov ndau wuov bun deic-bung mienh camv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv bung mbenc, ninh mbuo mv bung nyei lai-hnaangx gorngv zoux mv bung nyei cing-jaa oc. Liuz ih hnoi ninh mbuo gapv jienv doic yiem jienv lauh aqv, fu'jueiv yaac maaih, guaav fun yaac maaih aqv, mv baac ninh mbuo hnamv zuqc ninh mbuo jauv-dauh lorqc-mueiz mv dorng. Ninh mbuo cingx daaih aengx tov mienh muoz doic daaih tengx jienv ninh mbuo gorngv mbenc lai-hnaangx yietc zungv wuov nzunc hnoi naaiv zoux dangh ninh mbuo mv deix jauv sung mingh, mienh camv yiem naaiv deic-bung lungh ndiev hiuv duqv gorngv ninh mbuo i hmuangv mbenc hnaangx gapv jienv gorngv wuov benx i hmuangv cai-doix yietc zungv yiem njiec naaiv lungh ndiev mingh haaix ndau, haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix yaac mv haih la'kuqv ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo zuqc zoux sung bun lungh ndiev hiuv duqv. Laengz zingh camv jiex Muangx mbuo i hmuangv oc, Muangx Weiv mbuo yiem naaiv mingh, bun mbuo yiem ih hnoi mingh mbuo hnamv haaix nyungc yaac bun mbuo duqv haaix nyungc, zornc jiem yaac bun mbuo duqv, zornc nyaanh bun mbuo diuc diuc ziouc mbuo mbeix mbeix hnamv haaix nyungc yaac bun mbuo yietc zungv nongx nzengc. Mbuo mingh haaix ndau zoux haaix nyungc, mbuo gorngv hnamv daaih mbuo oix nongc zinh nyaanh buoz-ziex yaac bun gorngv mbuo yaac haih zornc duqv mbuoqc wuov. Liuz mingh haaix ndau i hmuangv faaux dongh faaux, njiec dongh njiec, nongx jiex i hmuangv mingh haaix ndau mbuo mv bun leih doic, mv bun bun nqoi. Jiex daaih tov mbuo yietc zungv mbaix norm mba'zangv hoc zunv ninh mbuo i hmuangv oc. Yiem ih hnoi mingh yietc zungv hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorng jaa zoux mienh benx seix, zornc jiem duqv, zornc nyaanh yaac ziouc diuc diuc haengh wangc. Mbuo yietc zungv mv gunv haaix nyungc mienh oc, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh zaangc mienv, mbuo yietc zungv gorngv wuov mbuo se daaih dongh wuov fingx Iu-Mienh, yietc dauh yietc diuc jauv mingh, yietc dauh mingh yietc bung, mv baac mbuo daaih dongh nyungc Iu-Mienh, mbuo yietc zungv tengx jienv doic. Buatc yiem go yiem fatv yaac dauh dauh nongx hnyouv, mbuo daaih taux naaiv tengx jienv ninh mbuo i hmuangv yiem naaiv mienh doc. Ninh mbuo yaac njien-youh, mbuo yietc zungv daaih nyei mienh yaac njien-heiv. Ninh mbuo zornc duqv jiem, mbuo yaac zornc duqv nyaanh. Yietc zungv dauh dauh baengh orn. Mbuo daaih se bun mbuo dauh dauh daaih taux hiaang nzuonx taux oqv, niouv cie jiex mingh jiex daaih, ndamc jauv mv duqv bun maaih hungh jaa hamh hoic haaix dauh oc. Laengz zingh camv jiex meih mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc. Yaac mv haih gorngv waac camv, gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh. Lomh nzoih njien-youh naaic zingh jaa hnoi, tov Ziouv Yesu njiec daaih zoux Ziouv. Ninh zoux hoc jiex tengx ninh mbuo gapv, bun naaiv doix-mienh horpc fiem dongh eix. Ziouv Yesu dongh meih tengx, bun naaiv doix-mienh haih duqv dunh yunh, bun sieqv caux hnyouv camv haic. Ih hnoi mbuo duqv taux naaiv weic zuqc mbuo maaih i dauh oc, ziangh mienh dorng jaa. Longc hnyouv camv haic ih hnoi mbuo duqv taux naaiv weic zuqc maaih i dauh ziangh mienh orn jaa, i bung ngoic jaa, caux jienv yietc zuangx mienh muoz. Jiex liuz ih hnoi meih mbuo benx ziangh, cai doix oix zuqc laanh hnamv laanh, maaih zeiz maiv naanc laanh tengx mangc laanh, oix zuqc dongh hnyouv horc norqc nyei. Duqv buangh Giduc, meih mbuo i dauh, yaac zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun. Yiem ih hnoi mingh, meih mbuo i dauh oix zuqc gamh hnyouv juangc zengc Ziouv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh camv, duqv tengx jienv ninh mbuo i hmuangv. Dorng jaa yiem ih hnoi nyei jauv-louc, laengz zingh meih mbuo mienh muoz. Tov buangh Giduc, meih mbuo i dauh, yaac zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun. Yiem ih hnoi mingh, meih mbuo i dauh oix zuqc gamh hnyouv juangc zengc Ziouv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh camv, duqv tengx jienv ninh mbuo i hmuangv. Dorng jaa yiem ih hnoi nyei jauv-louc, laengz zingh meih mbuo mienh muoz. Laengz zingh camv oc. Tin-Hungh ceix fuqv 新郎新娘. Laengz zingh dorc mbuo weiv mbuo, mbuox taux yie mbuo oc, mv baac se wuov laengz zingh meih mbuo heuc taux yie mbuo gaengh hneiv gorngv, mv baac mv maaih haaix nyungc haih dapc ziemx mbuo oc. Liuz tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo, yie mbuo faaux yie jiex nzung buangh mbuo hnangv. Wuov, la'huotv mbuo yietc zungv nyei mienh muoz oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv buatc jienv gong daaih houc nyei dorc nyei weiv mbuo yaac hneiv gau. Liuz yie ceix jiex nzung tov mbuo guangc nyei zuiz oc, daaih ceix dorc mbuo tengx jienv hnyouv qaqv yie mbuo. Ceix nor aac, ceix naaic, laengz zingh aac, Tin-Hungh aac, ceix tin deic oc, ceix zaangc ceix, ceix tin-lorqc dorngx. Yie zeiz oc, naaic ziouc zeiz cuotv naaic maanc nyaanh naaic, zorqv tin-ndiev yaac zeiz naaic mienh naaic gitv gui oc, naaic sorng oc. Jiem nyei naaic dorc weic yaac dorngc jaax nyei nor, zongc duqv lorz ziex naaic bungx aac, daaih houc naaic nzoih oc. Yietc zungv lorh guangc ziex weic jiex lorh Tin-Hungh buv youz fuqv daaih oc, naaiv nziex oc. Ceix nor ceix naaiv, mungh mi'aqv naaiv, cing-suiv yaac wuic huon jiex gauh loz ziangx, caux dorh zingh ziangx oc, naaiv sorng oc. Ninh dorh aav ziepc beih naaiv orn jaax sai oc, orn oc jaax, mienh se wuonv zinh oc, ninh oc. Orn jaax mienh se cingx ninh wuonv jaax loz-haaix, fuqv gueiv kuv njien oc yoc. Buangh ginv aav dorh weih zinh ninh wangc oc, haengh loz-bungx haaix lorz kuv njien oc yoc. Laengz zingh oc. Cen daaih dorngc nyei, tov guangc zuiz oc. Yie mbuo baaux diqv dien wuov bieqc mbitv nyei nzung, mv baac wuov dangh yie mbuo mv haih gan mbitv, mv baac tov mbuo guangc yie zuiz oc. Tov mbaix zaangv mbuo deix oc, naaiv yiem korv daaih daaih. Laengz zingh baac daaih mv haih bieqc mbiv mv baac tov guangc zuiz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Mangc mingh mangc daaih, mangc ndongc haaix, buatc meih gengh nzueic. Lungh ndiev yiem gaengh buatc jiex, mienh sieqv dongh meih naaiv nzueic. Gengh oix bingx jienv oix meih daaih lauh, hnyouv oix gauh yie siang mongh longx, maanc jienv jomc zungv maanc meih hingh. Lingc mingh king-king siang butv ndin, duqv buatc liuz meih, feix duqv maiv maengx puix se, duqv meih daaih benx yie nyei. Hnamv meih yiem hnyouv, hnangv haaix nor zoux haih duqv caux faatv sin hmien. Meih nyei domh mienh bungx meih cuotv gaengh nyei fai? Diex hnoi oix dorh meih daaih, baaix dorngx caux yie puix se. Ih dauh longc jienv liuz maaih zuqc nzauh, mingh haaix ndau ih dauh juangc jauv, maiv nzauh maiv yie maiv meih. Duqv meih longc jienv meih zoux hnyouv pien, zoux douc bun meih. Yietc liuz yietc seix hnamv meih, maiv bun meih zuqc dorh nzauh. Ih dauh longc jienv liuz maaih zuqc nzauh, mingh haaix ndau ih dauh juangc jauv, maiv nzauh maiv yie maiv meih. Duqv meih longc jienv meih zoux hnyouv pien, zoux douc bun meih. Yietc liuz yietc seix hnamv meih, maiv bun meih zuqc dorh. Wow, that's a good one. Okay, mbuo faaux daaih gorngv i joux waac. Thank you, thank you. Everyone, you have a good day today. So, we have a good time. Laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh oc, hmuangv doic. Mv gorngv go fatv, mv gorngv lunx gox, mv gorngv haaix nyungc mienh oc, laengz zingh. Mbuo maaih zoux mbuo guangc jienv mbuo kuv ziangh hoc taux naaiv daaih, mv duqv huaang oc, maanc nziaaux. Maaih haaix nyungc mbuo juangc jienv taan oc, maaih njien-youh nongc nyitc mbuo juangc jienv baengh orn nyei ih muonz. Yie tov laengz zingh mbuo yietc zuangx. Cuotv liuz mbuo yietc zuangx mienh yie mbuo zoux mv cuotv nyungc. Yie mbuo haiz ziangh daaih lauh gox deix mv baac zoux mv zeiz. Laengz zingh oc. Funx daaih naaiv yie 60 lengh aqv. Me is over 62 already, right? I believe never late. So, today we have a good time, right? Laengz zingh mbuo yietc zungv, laengz zingh. Se gorngv funx daaih gox deix naaiv, mbuo mbenc hnaangx naaiv gauh ziqc zinh deix. Liuz nor mbuo zuov buonv oc, mbuo zuqc mbenc bun wuov nguaaz jaa bun miangc. Ih zanc gox daaih wuov da'nqaang mbenc bun mbuo nyanc. Fun yaac maaih, faav maaih camv aqv. Gaeng lai maaih camv, ndau daeqc, ndau daeqc, baengx mbuo, baengx mbuo, mbuo ding guangv lorqc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Auntie, say something. Duqv a'hneiv haic. Laengz zingh gorngv mbuo yietc zungv maanc mbuo nor, yie mbuo maanc nor. Mv gunv gorngv heuc mbuo zungv lui-houx hnangv nor, mv baac mbuo yaac gengh yaac muangx waac gorx, dongh hnyouv gorx, zungv lui-houx hnangv nor, bun mbuo a'hneiv haic, duqv buatc deix hnangv mbuo mienh nor oc. Liuz laengz zingh, yaac laengz zingh taux dongh nyei die nyei maa mbuo, nyei gorx yietc zungv, nyei a'ngo mbuo, nyei wuov youh diex mbuo, nyei dorc muangx mbuo yietc zungv gorngv zienx lorqc, ndau wuov nyei nyaam mbuo yietc zungv i buo i dauh nyaam yietc zungv juangc jienv daaih nyei gorx-cingx duqv daaih, mv baac weic zuqc ninh mv nangc longx. Naaiv laengz zingh mbuo yietc zungv, mv deix se daaih mbuo daaih yietc zungv yie ganh nyei muoz-doic, yietc zungv nyei nyaam, yietc zungv nyei gorx. Laengz zingh haic mbuo. Maaih ih hnoi naaiv yie duqv maaih ziex norm nyei ndau wuov cing-jaa nyei, mv baac mbuo, yie mbuox taux mbuo, mbuo yaac guangc jienv dieh bung daaih tengx jienv yie mbuo. Laengz zingh haic oc. Laengz zingh camv-camv nyei. Tov yie mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mv gunv mbuo mv sienx mv baac laengz zingh camv, yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo fih hnangv nyei. Liuz, yie ong aac, meih laengz zingh meih yaac gorngv waac ceix nzung bun mbuo, buang yie mbuo laengz zingh camv, aengx caux ndau muangx, ndau muangx yienx. Yaac laengz zingh meih oc, baac nzung ceix nzung kuv muangx gorx bun mbuo. Laengz zingh camv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Aengx liuz yaac aengx laengz zingh ndau meih wuov mbuo yietc zungv goiv youz mbuo, MC nyei baan, cing-jaa nziex mbuo, cing-jaa youz mbuo, daaih tengx jienv yie mbuo zoux norm cing-jaa nyei yinh, laengz zingh camv haic oc. Ndau wuov mv maaih mbuo nor yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Daaih gorngv nziex ndau wuov yie mbuo ganh jiu-baang nyei yietc zungv yaac gengh dongh hnyouv gorx gengh tengx yie mbuo kouv haic. Ndau wuov nyei Kaeqv mbuo yietc zungv tengx jienv yie mbuo, laengz zingh oc Kaeqv aac. Ndau wuov maaih ziex dauh nyei gorngv mv taux, mv baac tov Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Aengx liuz aeqv, nyei gou mbuo, nyei taeqv gou mbuo, nyei taeqv njiec mbuo, nyei laa gou, nyei laa njiec mbuo, ndongc haaix gong mbuo yaac guangc jienv ziangh hoc daaih tengx yie mbuo daaih taux gengh kouv gorx, ndau wuov zuqc tengx mbuo zoux gong camv gorx, yie mbuo ganh i hmuangv hnangv, yaac mv haih zoux mv taux haaix nyungc oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv gapv jienv hnyouv daaih tengx jienv yie mbuo oc. Laengz zingh camv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv-camv nyei. Maaih geh aac, ndau wuov, wuov singx nziex mbuo, yie heuc mbuo daaih nziaauc hnangv, mv baac mbuo yaac zungv aengx, mbuo ganh yaac cuotv fim zoux ga'liangh wuov nyei daam somc wuov. Norm waac daaih bun mbuo laengz zingh camv oc. Yietc zungv gorngv ih hnoi mv buatc jouh mbuo ih hmuangv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Deix nziex yie gorngv mv taux yaac tov mbuo guangc nyei zuiz. Zoux Vicky mbuo, thank you for help. Thank you so much, and Cindy, thank you so much. Okay, help a lot. Thank you so much. Gengh waac mv haih gorngv, yie America deic-bung duqv baac 40 hnyangx, mv baac mv haih gorngv benx, se gorngv diqv dien. Naaic se mbuo nyei, mbuo tengx diuh mbuo camv haic, laengz zingh. Yaac gorngv taux laengz zingh hnangv. Wuov juoh aac, juoh mbuo yaac laengz zingh mbuo dorh jienv hmuangv doic gengh camv nyei, jouh nyaam mbuo, jouh ceix nyaam mbuo, sux zanc mbuo yietc zungv laengz zingh camv oc. Ndau wuov mbuo daaih yaac ndau wuov maaih baengh orn, nzuonx yaac maaih baengh orn, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo daaih yietc zungv, mbuo daaih yaac mv zeiz gorngv zanc naaic daaih, mbuo daaih naaic gengh dorh jienv zinh nyaanh daaih bun mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic dorh jienv mbuo fuqv-loc, dorh jienv mbuo nyei hnamv daaih bun mbuo, laengz zingh camv-camv nyei oc. Yietc zungv gorngv nzengc ziex dauh nyei, yie mbuo gorngv nzengc daaih hnamv fih hnangv nyei oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh fih hnangv nyei oc. Yie gorngv nzengc mba'naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zuangx. Mv gorngv, gorngv wuov norm laengz zingh. Yie tov longx jienv ziangh hoc, yie baac hnamv haic mbuo yietc zungv, liuz mv baac se daaih mv haih heuc dauh dauh faaux, mv baac yie tov biaa buo nyei dorngx heuc yie maaih mbu'ziex dauh hmuangv doic, yie tov mbuo faaux. Tov dangh youh nyei haaix nyei dorn wuov, haaix wuov. Baac daaih ba'lung mangc naaic gaax yie maaih dorn nyei fai. O, jangx zuqc dauh sieqv. Meih dangh aac, tov meih faaux daaih. Longc hlorx mbuo tengx fu'jueiv mbenc nor, mbuo ziepc zaangv deix maaih duqv leiz nor, fu'jueiv tengx mbuo mbenc. Nyei sieqv nyei dorn mbuo haaix nyungc ninh mbuo tengx mbuo zoux nzengc. Dorn nyei dorn, nyei sieqv, za'gengh tov nyei dorc meix, Yie mbuo ganh muangx buatc yaac taeqv ziou nor, caux jienv taeqv weiv faaux daaih. Benx zuqc ganh nyei cien dorc juangc nziaamv, juangc die juangc maa. Tov taeqv weiv meih faaux daaih gaax. Jiex mingh liuz caux Liuh Weiv, caux Liuh Ziou nyei dorc Liuh wuov dauh wuov, caux jienv Liuh Weiv faaux daaih bun mienh camv mangc dangh liuz mbuo. Yie duqv gorngv yie maaih muoz-doic hnamv haic nor. Jiex mingh wuov Aa Lai nyei da'faam dauh dorc wuov, caux jienv Lai Weiv oc. Tov meih naaiv faaux daaih bun nyei muoz-doic mangc dangh mbuo. Maaih deix hiuv duqv mbuo nyei, mv baac maaih deix mv hiuv. Aengx jiex mingh yie aengx caux Maa Youz nyouv, jouh nyei nyouh lai aqv. Tov naaiv Yauh Ziux oc, yie Yauh Dang mv baac ninh mbuo heuc Yauh Ziux nor. Tov Yauh Ziux meih faaux daaih caux jienv naaiv Sux Nziex yietc zungv faaux, yietc zungv faaux daaih. Yauh Ziux meih yaac haiz caux jienv naaiv Sux Nziex faaux daaih. Naaiv se mbuo ganh hmuangv doic. Ninh mbuo maaih mangc naaiv fun naaiv camv haic, saauv mv nzengc aqv. Tungsten, where are you? Tungsten, come up here. Yeah, get in there. Hnangv nor aqv. Ih zanc yie tov nyei gorx baac caux nyei nyaam baac naaiv oc. Naaiv se yie mv bung nyei muoz-doic. Ok, a'hneiv. Caux nyei die nyei dorc maa, yietc zungv baac naaiv. Caux nyei ziqc nyaam mbuo hmuangv doic. A'jouv, a'jouv mbuo i hmuangv. Baamh mbuo yietc zungv muoz-doic lorqc, mv gunv bun wuov deix yietc zungv daaih, aa sux mbuo, aa saam wuov, aa naaic mbuo yietc zungv jouh mbuo, Becca, Becca, oh, Becky. Aa dorn aac, dorn nyaam mbuo. Aa jouh aqv. Aa meix. Aa naaic ni. Mv baac Karen aqv. Amber. Amber. Jiex goix aqv. Duqv naaic duqv mbuo niaa. Aqv, o, yie heuc Feix haic daaih. Saan, Saan mbuo wuonh ceix mbuo wuonh jaax mbuo ni, wuov muoz-doic camv nyei oc, gengh haiz hneiv gorx. Aa Porv. Gotta move back a little bit. You can go to front. Laaix muoz, laaix njiec. Daaih naaiv aqv, dongh muoz aqv. Juov, juov. Hi, Lindsay. Yie jienv yie mbuo yietc zungv daaih maah. Yietc cai nyaam maaih heuc jienv yietc zungv fu'jueiv faaux guaax fun. Yie duqv gorngv yie yietc liuz gorngv daaih dongh joux waac, mbuo yiem haaix yaac hnamv yie mbuo, mv gunv gorngv yiem ndongc haaix go mbuo yaac daaih mangc yie mbuo, yie mbuo zoux deix haaix nyungc mbuo daaih mangc yie mbuo laengz zingh. Faix nyei ninh mbuo dorh yie mbuo hlo daaih, mv dauh naaiv nyei nyaam, nyei domh gorx nyaam. Nyei domh gorx se mv yiem aqv, mv baac yie mbuo corc maaih nyaam zoux yie mbuo yietc dauh domh mienh. Tov mbuo mbaix mba'zangv bun daaih nyei domh gorx nyaam oc. Zungv faaux nzengc. Maaih dauh, mv dauh naaiv yie zuov jienv nqa'haav laai heuc special haic bun yie oc. Lengc jeiv haic mienh nyei nqa'haav laai heuc. Mienh nzuonx nyei deix nyei domh mienh nyungc. Mv maaih ninh yie mv dungx daaih orv longc oc. Taux mbuo hiuv nyei maaih deix naaic. Tov naaiv nyei Zanc Mengh mbuo i hmuangv faaux daaih. Laengz zingh, laengz zingh. Yie zuov jienv nqa'haav laai heuc gengh longc jeiv bun yie, yie gengh laengz zingh tov. Zanc youz mbuo faaux daaih. Yie gorngv waac. Aengx maaih deix haaix dauh? Liuz yie mbuo norm fangx oc, hnangv nor, daaih hnangv mangc mv buatc nzengc, mv baac yie mbuo a'hneiv. Mv dauh naaiv weih nyei domh mienh yie duqv daaih auv longc laaix ninh, ninh bungx bun yie oc. Zien domh mienh ninh nziouv mingh mv baac yie maaih aqv. Ong-daa nyei, ong-daa ninh juangc, mv duqv juangc deic-bung oc. Yie longc mv dauh naaiv se ninh bungx bun yie. Laengz zingh. Laengz zingh camv jiex. Ih zanc Muangx Weiv ninh gorngv taux norm dorngx yaac zeiz nyei. Ndau wuov se daaih a'muangx oc, cuotv daaih caux yie yiem jienv ndiev ndau wuov mungv ngauv. Liuz nzoh hnoi nor maaih mingh maaih nyei gorx mbuo lorqc, naaiv cingx mbuo. Liuz yiem mv baac se daaih gorngv jiex mingh jiex daaih se ndau wuov gorngv ninh mbuo i hmuangv haaix ndau ndorqc taux wuov nzoh hnoi caangh laangh, yie haiz a'hneiv haic. Gorngv ndau wuov yietc zungv cuotv daaih doh naanc, gorngv muangx haih lorz duqv jaa dorng, yie buatc Muangx Weiv mbuo yaac gengh jiex mingh jiex daaih, yaac nongx hnyouv, gorngv haih tengx duqv gorngv mienh muoz yiem naaic nyei mienh. Yie gengh gorngv muangx duqv Muangx Weiv ndongc, yie zungv gengh se haiz ndongc wuov ndau wuov haih hopv nyei nyungc wuov. A'hneiv gorngv ninh mbuo i hmuangv dorng jienv jaa. Aa liuz, haaix jaax gorngv nor, duqv 40 hnyangx aqv, mv baac ninh mbuo mv la'kuqv gorngv ninh mbuo wuov bung se daaih gorngv ninh mbuo cuotv zinh nyaanh mv mbenc hnaangx, mv baac ninh mbuo cuotv zinh nyaanh funx jiex wuov ndau wuov muoz-doic yietc dauh yiem yietc norm dorngx, yiem go yiem fatv yaac mv haih duqv buangh doic. Mv baac ninh cuotv zinh nyaanh bun nzengc ninh nyei domh nauz. Liuz nzoh hnoi ninh domh nauz bun taux haaix dauh yie mbuo yaac mv hiuv oc. Yie se hiuv duqv gorngv ninh mbuo i hmuangv dorng jienv jaa. Liuz nzoh hnoi ninh yie yaac a'hneiv. Liuz ninh mbuo mv bung ninh mbuo mv gaengh mbenc. Haaix jangx gorngv nzunc yaac gorngv nzunc, ninh mbuo mv haih la'kuqv. Ih zanc naaiv haaix jangx ninh gorngv wuov nor fu'jueiv mbuo mbenc, fu'jueiv nongc mbuo mbenc nor, ih nzunc naaiv ninh nongc ninh mbuo zoux fu'jueiv mbenc nor, yaac zeiz nyei. Ninh mbuo mv haih la'kuqv ninh mbuo nyei jauv oc, ninh mbuo gengh zuqc zoux. Gengh a'hneiv haic, laengz zingh camv jiex ninh mbuo i hmuangv dorng jienv jaa. Se gorngv ninh mbuo mv dorng jaa mbuo ih hnoi aac, mv deix mienh muoz doic mbuo mv nor duqv buangh doic oc. Laaix ninh mbuo i hmuangv dorng jaa, ninh mbuo mv haih la'kuqv gorngv mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei zoux jiex daaih jauv, mbuo Iu-Mienh, mbuo gorngv dorng jaa hnangv nor mbenc liuz mv bung, mbenc mv bung, ninh mbuo mv bung gaengh duqv mbenc. Liuz 40 hnyangx nor se daaih mbenc, yaac maaih fu'jueiv maaih fun-faqv, liuz zuanc nyaanh yaac duqv, diuh diuh ninh mbuo gengh maaih nzengc hnangv nyungc maaih aqv. Ih zanc nor hnamv taux zuqc mbenc, yie naaiv mingh mbuo aengx gauh duqv camv jiex oc, nongx jiex, mbuo yietc zungv a'hneiv oc. Mbuo haiz mv a'hneiv, yie haiz a'hneiv daaih, mbuo yietc zungv a'hneiv aengx mbaix mbuox oc. Yaac jiex oc. Laengz zingh, laengz zingh. Gorngv weic nzengc oc, yie mbuo daaih gau naaiv hmuangv doic hnyangx daaih haaix nyungc yaac maaih. Yie mbuo maaih janx-baeqc taux yie mbuo zoux hmuangv doic mbuo buatc nyei saah. Janx-jeiv yaac maaih. Liuz maaih ziex nyungc oc, laengz zingh, laengz zingh yietc zuangx mienh muoz. Mv gorngv jieqv baeqc yangh yaac mbuo hmuangv doic, mbuo buatc lorqc, yie mbuo maaih janx-baeqc caux mbuo zoux muoz-doic hmuangv doic, aengx maaih janx-jieqv, yietc zungv yie mbuo wuov nzengc, nyaam nzengc. Laengz zingh mbuo. Baeqc jieqv yaac mbuo nyei hmuangv doic oc, yiem haaix yaac zeiz mbuo yietc zungv family, yiem go yiem fatv mbuo hmuangv doic, jieqv baeqc mbuo mv gunv fai mbuo hmuangv doic aqv. A'hneiv laengz zingh camv. Laengz zingh oc, nzuonx jiex mingh aqv. Mbuo zorqv ga'naaiv nyanc, zorqv ga'naaiv hopv, maaih nyungc lorz yie fai lorz wuov nqa'haav zoux gong mienh, mv dungx huaang, manc-manc ziangh muonz nziaaux. Da'yietv naaic laengz zingh lorqc, sugar cane, dongh mbuo mienh waac hnangv gorngv gapv-zieqv hlaax fai nyungc, gapv-zieqv dorngh, gapv-zieqv hlaax lorqc, yie mbuo bung mienh aqv, gapv-zieqv naaiv yietc hlaax lauh cane naaic. Laengz zingh ninh mbuo oc, mv maaih ninh mbuo, mbuo yaac mv maaih mueiz, laengz zingh camv ninh mbuo, laengz zingh mbuo. Gaax nqa'haav hingv haaix dauh maaih nyungc gunv lorz ninh mbuo oc. Yie laengz zingh taux nyei sieqv oc. Norm naaiv se ninh haaix nyungc yaac ninh liuc leiz caux jienv dorn, laengz zingh camv haic ninh mbuo. Ih muonz yie gorngv oix tov mbuo mienh muoz-doic mv duqv nzuonx siepv yietc zungv. Mbuo hiuv nyei fai, Saan Ziou naaic mingh la'haaix ninh yaac mv oix mingh. Ninh gorngv nyanc deix yaac ndau wuov benx bangc nyei mv maaih ziangh hoc. Ninh gorngv oix saah horh daaih aengx longc janx naaiv mbuo bun yie mbuo longc nduoh mbong lorqc, mv baac yie mbuo nqemh dangv yie mbuo aengx maaiz buo mong ndaamv mingh. Yie mbuo oix mbuo yietc zungv mv duqv nzuonx siepv oc, juangc jienv aav dangh cuotv daaih cangx heix. Yie naaiv mv duqv gaengh nzuonx siepv nyei, laengz zingh camv haic oc, yietc zungv laengz zingh mbuo. Thank you. caux bueix, yaac meih guai yie ginv maanc lorz. Mingh njaaux haaix, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. O sieqv dorn, zoux jomc lomh lorz zoux haic. Yie gengh se jomc hnyouv hnamv meih, ziouc meih ei meih oix. O sieqv dorn, maiv dungx nqaeqv daaih caux yie niaa. Gengh oix juangc diex maac zoux cing-jaa baaic gorngv caux meih. Laengz zingh camv jiex, mingh dien correction, jangx mv zeiz sux. Naaiv mengh gauh nzueic jiex, yie cingx daaih oix hnamv duqv meih camv, meih hnyouv yaac nqaai. Aengx haih noic duqv daaih, yie zoux auv dauh ndongc. Mienh buatc meih jiex dauh, haaix dauh yaac gorngv se oix, dauh yaac se duqv guangc oix, daaih zuov ziex hnoi aengx oix buatc zuqc meih. Oix hiuv meih yiem haaix ndau, haaix dauh horpc meih bun seix, haaix dauh jiex haih duqv meih longx, yie laengz meih bun zoux gong, longc jienv meih bun meih ndoqv naaic. Mingh haaix oix zuqc juangc jauv, cingx nziaauc taux naaiv zanc, sieqv dorn maaih camv nyei yaac laengz meih hnangv, bun ziex nyanc waac yie yaac maiv baac dongh meih. Naaiv mengh gauh nzueic jiex, yie cingx daaih oix hnamv duqv meih camv, hnyouv yaac nqaai. Aengx haih noic duqv daaih, yie zoux auv dauh ndongc. Mienh buatc meih jiex dauh, haaix dauh yaac gorngv se oix, auv yaac se duqv guangc oix, daaih zuov ziex hnoi aengx oix buatc zuqc meih. Oix hiuv meih yiem haaix ndau, haaix dauh horpc meih bun seix, beiv duqv yie, beiv duqv meih longx, yie laengz meih bun zoux gong, longc jienv meih bun meih ndoqv naaic. Mingh haaix oix zuqc juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc, sieqv dorn maaih camv nyei yaac laengz meih hnangv, bun ziex nyanc waac yie yaac maiv hanc dongh meih. Laengz zingh camv. Thank you, thank you. Thank you. Beautiful dance. jorm gauh liangv, guangc jienv hlo jiex jaax. Orqc zingh orqc mbuoqc wuov koiv daaih yaac hngongx ndaangc. Orqc kungx hnangv zaangv siec yaangh ninh dorh caux. Orqc kungx hnangv zaangv siec yaangh ninh dorh caux. Caux hopv ndie nyei doic, doic koiv ndie hopv taux guinh, taux lamh mbong ziangh hoc, mbuo gengh youc hnamv oix sou sin, gaeqv hnangv aiv yaac nyanc gengh seix ndin, horpc guinh sin feng gouv kuotv gengh seix jien. Ih hnoi lomh nzoih, ih hnoi lomh nzoih daaih hopv ndie, yaac maaih mienh siev zorqv ndie daaih bun laih. Lomh dri mbuo daaih, lomh dri mbuo daaih yaac maiv orn, dorh jienv siev dorn faaux daaih caux lamh mbong, dorh jienv siev dorn faaux daaih caux lamh mbong. Caux hopv ndie nyei doic, doic koiv ndie hopv taux guinh, taux lamh mbong ziangh hoc, mbuo gengh youc hnamv oix sou sin, gaeqv hnangv aiv yaac nyanc gengh seix ndin, horpc guinh sin feng gouv kuotv gengh seix jien. Ih hnoi lomh nzoih, ih hnoi lomh nzoih daaih hopv ndie, yaac maaih mienh siev zorqv ndie daaih bun laih. Lomh dri mbuo daaih, lomh dri mbuo daaih yaac maiv orn, dorh jienv siev dorn faaux daaih caux lamh mbong, dorh jienv siev dorn faaux daaih caux lamh mbong. Thank you, thank you. Sienx yie maah, mbuo sou sin ga'henv, mbuo nyanc ga'naaiv gauh kuv. Thank you, thank you. Ih muonz mbuo cingx daaih zuqv jienv lui benx benx aqv, mbuo cingx daaih nzueic gorx. Send you an angel from the sky. You fill my fantasy. The way you look takes me so high. You everything to me. And all I want is your photograph. I'm looking for your smile. So come and touch me. Come and feel me. Hear me cry. You're my love. You're my life. You're my life. Every day, every night. Is it right? How I feel. How I wish you were for real. Oh yeah! Come on, everybody! A more longer night has come. You in my radio. Yes, when you sing, I feel the song. Now I can feel the show. Say forevermore, you're my destiny. Take my loneliness away. So come and touch me, come and feel me, hear me say, you're my love, you're my life. Every day, every night, in my dream, I'm with you. Will you make my dreams come true? Woo! Send you an angel from the sky. You fill my fantasy. The way you look takes me so high. You everything to me. And all I want is your photograph. How I'm looking for your smile. So come and touch me, come and feel me, hear me say, you're my love, you're my love, you're my life. Every day, every day, every night, every night. Is it right? How I feel, how I wish you were for real. You're my love, you're my love, you're my life, you're my life. Every day, every day, every night, every night. Is it right? How I feel, how I wish you were for real. All right. Okay. San Nziex, San Nziex yiem haaix orqc? Okay, jienv San Youz, horpc, yie horpc mv faaux daaih gorngv waac lorqc, mv baac laengz zingh zorqv deix ziangh hoc ih hnoi naaic yie mbuo a'hneiv bun San Nziex caux San Youz mbuo longc jienv jaax 40 hnyangx aqv. Liuz ih muonz zoux cing-jaa oc, zoux wuov zanc wuov mbuo gorngv ziangx nyei, mv baac meih bung zoux nyei, liuz meih bung zoux aqv. Mv baac mbuo yiem duqv 40 hnyangx i dauh longc duqv longx gorngv, yie laengz zingh mbuo San Nziex caux San Youz naaic, mbuo hnamv gorx yie mbuo, yie mbuo nyei family, mbuo caux gorx maa yie hiuv duqv 30, 40 hnyangx wuov zanc yiem Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv daaih taux America daaih. Liuz San Nziex naaic buatc mienh faix yie mv baac ninh guai gorx, ninh maaih qaqv gorx. Every day yie mingh nyei hongh gaax yiem San Paulo yie buatc ninh nyei, ninh meih zoux da'laatc kouv gorx. Da'laatc zoux, mienh la'houx zoux, zoux gapv biouv la'haaix, yie mbuo nyei family ziex dauh, San Nziex mbuo San Youz mbuo tengx zoux, yie mbuo cing-jaa, lauz family nyei jauv la'haaix ziex dauh mbuo tengx yie mbuo zoux, mangc gaax ninh zoux duqv biangh biouv haaix daaih haaix nzueic. San Nzioux aah, yie mbuo oix wish meih caux San Youz mbuo zoux cing-jaa 40 hnyangx aqv, longc duqv 40 hnyangx aqv. Mbuo maaih guaax fun, mbuo maaih sieqv lorz haic, guaax fun lorz haic yiem ih hnoi mbuo jaa longc jienv taux mbuo 100 hnyangx, mbuo hnamv jienv, dorh jienv mbuo i dauh gox, ih hnoi faaux lungh together, mbuo jaa lungh faaux jienv mingh, okay? Yie mbuo wish mbuo happiness, laengz zingh camv, laengz zingh camv, yie mbuo hnamv meih San Nzioux, San Nzioux, congratulations oc. All right. You all having fun, ladies? Woo! That's what we want. Juangc laangz sieqv hnyouv jiex haic oc, hnamv oix mingh longc nqox yiem nqox haic maah. Juangc laangz dorn hnyouv sieqv gorngv nqemh ceuv, haiz mienh maiv oix dongh sin la'jiex sin gorngv waac, maiv maaih fanh baac duqv gorngv waac caux sieqv. Deic-bung dorn wuov daaih nziaaux, sieqv gan jienv mingh saau, caux nziaaux ziouc buonc. Maiv gunv buangh maengc, zoux bun buangh maengc, oix gan Iu-Mienh sieqv oc, tov guangc nziaaux janx, maiv dungx mingh aqc nziaaux janx ga'lorqc. seix, gorngv seix ninh mbuo. Maaih oix seix mbuo, maiv dungx gorngv nduov. Diex muonv hnyouv haic, se gorngv la'nzorng zorngv haic cingx guon, gorngv nduov diex muonc taaih muonc guon gaengh. Zorngc laangz dorn camv nyei oc, zoux nyungc mingh longc nqox yiem gox nyei dorn. Juangc laangz houh saeng maiv maaih en baengh, a'hneiv norm Iu-Mienh sieqv oc, tov ziangh juangc laangz dorn, lomh nzoih baengh orn sieqv caux orn juangc laangz. Thank you, thank you. Tengx mengh heuc liuz wuonh, diex hnoi wuonh nzuonx nor oc. Liuz aqv, diex hnoi gauh hlo gauh hnangv.